Амма Лээгититтэн төрүттээхтэр Улуу Кыайыыны уһансыбыт аҕа көлүөнэ дьонун төрөөбүт дойдуларыгар тиийэн кэриэстээтилэр. Өлбөт үйэлээх полка массыынанан айаҥҥа Дьокуускай куорат Аллараа Бэстээх Амма Лээги хайысхатынан сүүрбэттэн тахса тимир көлө Амма өрүһүнэн айаннаан тиийдэ. Гульнара Лукманова сюжета. Лээги нэһилиэгэ төрүттэммитэ быйыл 90 сылын бэлиэтиир. Маны сэргэ Лээги түмсүү дьоно араас улуустартан кэлэн сылын ахсын автопробег тэрийэн төрөөбүт дойдуларыгар тиийэн Улуу Кыайыыны уһансыбыт аҕа көлүөнэ дьоннорун ахтар-саныыр үтүө үгэстээхтэр. 2005 сыллаахха республикаҕа киэҥник биллэр урбаанньыт, меценат Руслан Федотов бу автопробегы тэрийэн онтон ыла үтүө үгэскэ кубулуйан сылын ахсын Лээгиттэн төрүттээхтэр дойдуларыгар тахсаллар. Лээгиттэн төрүттээхтэр барыларын мунньаммыт эрдэттэн сүбэлэһэн Бу үрдээх ыраах суол почти 300 360 километр тахсабыт биһи ылайы. Бу ыччаты бу төрөөбүт дойдутугар түөлбэтигэр сыһыарыы уонна бу сэриигэ баран өлбүт буойуннары чиэстээһин тыас табарата бу патриотическай иитии эдэр ыччаты иитии буолар. Лээги сиригэр-уотугар тиийэн Аҕа дойду Улуу сэриитин буойуттарыгар өйдөбүнньүккэ сибэкки дьөрбөтүн ууран ахтан-санаан аастылар. 1969 сыллаахха Лээги дьонун-сэргэтин бүтүннүү көһөрөн, билигин дэриэбинэҕэ аҕыйах киһи олорор. Лээгиттэн төрүттээх оҕо сааһа манна ааспыт Александр Николаев сылын ахсын төрөөбүт дойдутугар кэлэр эбит. Дэриэбинэбит кырдьык даҕаны уруккутун холоотоххо сири-уота хайдах эрэ киһи олорбот буолан дьэлтэрийбитэ, киһи олорбот буолан маһа-ото самнайбыта, киһи олорбот буолан өтөхсүйбүтэ илэ харахха көстөр. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыттан Леонид Кириллин түөрт уолаттарынаан Лээги музейыгар Леонид эһээтин Митрофан Григорьев хаартыскатын аҕалбыттар. Митрофан Павлович бэйэтэ Лээгигэ төрөөн-үөскээн, үлэлээн-хамнаан, ааспыт сиригэр-уотугар удьуордара кэлэн, чиэстээн, ахтан-санаан аастылар. Лээгигэ 1941 сыллаахха тэриллибит метеостанция билигин даҕаны үлэлии-хамныы турар. Манна Новосибирскай куораттан үөрэхтэрин бүтэрэн, Дуогабар быһыытынан эдэр кыргыттар погоданы кэтии-маныы сылдьаллар. Бу курдук Лээгиттэн төрүттээх биир дойдулаахтар мустан Улуу Кыайыыны уһансыбыт аҕа көлүөнэ дьоннорун чиэстээн, дойдуларын салгынынан тыынан, көрсөн, кэпсэтэн тарҕастылар. Гульнара Лукманова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.